martang yang mahita. Dame ni di batara sumurun sen saluhu naroha imana mangaramodi ati-ati lo pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni di batari kita imana tersura di buku ulau ni apostol bidusia ayat 1 ayat onum. Songonum mahata ni di bata. Alai setong dope di odam fonsi Saulus asupasuk do pamuno dopa sisian itu hani. Ditobok masih Tony malimi mangido surat madapoton aka perguruan di huta Damaskus. Asa ihotana jala buanonna tu Jerusalem bawa nang bor-bor pe nasa na Jepangsa akan namangutun agameng. Alai ujung tonga dalan ibana mardonokun huta Damaskus tepuma si William sodang segijak kumalang ibana. Jadi tinggang ma ibana tu tano dungi dibigi masuar nama doktu ibana. Saulus buasa liliang muam alai didok ma isi doho Tuhan jadi dok ibana ma Jesus dohau nan liliang mi akahitir jala terhalomong ibana ma dok dia mawahinok ku Tuhan dipangidroham hatan itu kan itu ibana hehe maho bongoti maho tei disima pawok tuho sibahinom ima sahana dia makadong saha porsyang adorang sopina hiba-hiba barita naulion adong ma sada barita namar dongapora hiado sahala panakku imama bongkar tu sada bagas ni namura jala dirampok ibana matongon nunga jam 2 pagi dung songoni dirampok dibongkar jauh ni sada namorong diikat jala ditabak ma amat teng jala nung ditabat di do amat taima tu panakwe buat masudi aka artakon buat masudi heping dot nasana adong alai adong pagi do aku tuho ninna mato perampoki molong bui pangido aku dilamare i adong kotak sutung dibatoi ala isina heping dui alai heping lau tu panti asuhan dui heping ni panti asuhan di 10 juta kurang na mangido tolong au sutung bato heping na di kota hi lenni sudi buat petahum asal mau nang dot heping na di kota ki ala lau barat juni akka na di pantai asuhan dui nin nama rupanin dusongoni didok amat tanamore imana na hona rampuki pitor tersonggok ma perampuki pitor diuma jala dipelua ma amat teh ala perampoki ternyata adong tulu anak ni perampoking mima diinganan di panti asuhani jala didok perampoki ma jora ma tangis memana di pabua ma arong anak na tulu di panti asuhani dungi didok namorema ternyata na mengelola panti asuhani ima amata namorei jala ibana ma na mengelola na mangalimbangan akan di panti asuhan ujungna perampoki dibuka ma topeng ne jala didok ma tu amata namore bertobat di pauba ma rohana ditinggal homa pangalaone gabi
oloma karijo do dingga di pegawai ni amata namoreng. Alani dia makadonga saha porsyaun songo diro na teida marhite baritai tuturpuko asa nando hono ni baritai do ima hamubaun niroha. Pertobatan adalah merupakan menjadi salah satu ima nasering tadok. Pertobatan menjadi titik awal menerima kehidupan baru. Apalagi tema ni mingguta nama dok hamubaun di bagasan Yesus. Lausido na tayo di bagasa tuputong. Di bagasa tuputong ima taboro takas ia dimulana si Saulus sada pamuno ulaon na tung masa jahat mangasupi do membunuh akasisian di Tuhan. Dari ditiki perdalanan na ditiki disuruh ibana ima laho tuhuta Damaskus laho membunuh laho memencarahon mengulahon imanak kaningani manakup akka sisian ni Yesus. Alani di perdalanan taida ma kuaso ni dibata nama saya menarik topu marosillam sebonogicang jala marhite silami tinggang wa ibana dungi dibikima sada suara nama dok Saulus buasa liliam mau ninna dibata sebonogicang dungi berengot tama suara ni si Saulus nama dok isi doho Tuhan adu uloku dungi Roma Yesus mendok aude Jesus nanililemi dunia kahitri mebara alai berengota di sima awal pertobatan di dok si Paulus di dok si Saulus ma ido gabi Paulus dia ma si baenokku dipanggil ho Tuhan hemaku pau maroham jalap patopokku ma tuho ima akaulaun manang barita nauni alam yang makadong sa porsiya menarik betul puton molo ta diskusio tarlu mo bima molo ta renungkan ala na dohono ni turpukon hamubaw di Tuhan Yesus ima ala ni holong ni Tuhan Yesus bui si Saulus gawe dapat hamonan holong ni Tuhan ni ima na tabernak ngani dang merdipar di dibata jadi holong ni dibata dang holan dibatasi inganan manang sada tempat alai holong ni dibata dakkolan orang-orang tertentu jale ko dohono tadrak tolak halak Kristen alai do tusan dok portibio tusan do akka halak nasin do makan na somaru kamu so na tidak si Saulus na somara kamu alai dipildit jana dituru udah nabal kan yang berengota na perjulun ala ni holong ni dibata tu portibio ala ni holong ni dibata tu jolmai jadi ala ni holong na ido bui kita i manak ngani majalo purwa marhiti dia makadongan adonan dohon ni turpukot tu kita dipanggil Tuhan Yesus ima asa gami adok kita dieme keberanian memulahkan lomo ni rohani di bata molo tiri nakani dampak manang di perjumpangan manang di hataridaan na pinangido di bata tu si Saulus perjumpaan Saulus dengan Kristus dalam perjalanan merubah hidupnya alami hanak na baju perut di bata akan terlihat manang berengot tano gudak kamu jalan nang ajaran itu pukul domusi nang tokana porse
membuktikan ima hamu ni roham. Halak nama calo hamu baun ni roha, hamu baun di bagasa Yesus ima mangulahon paretani di bata. Di repartani di bata sona tu si Paulus ima diulahon boratna. Lapatan nang dileus sada tugas na balga. Tugasi ima sada misi. Misi hanak nang mencalo hamu baun ni roha olo ima nak meninggalon akadusane. Misi yang baru adalah hidup dalam Kristus. Dalam arhite misi na nak dengan ido berengota masih luar biasa. Amanat manang paretan di mata naniulahon ni si Paulus. Lalu sido nang tuhita dia makadwa sa haprosyaw. Bahwa kita dipilih manang dicuri bata. Molo marhamu bau kita asa gabi. Imanak dengan ni. Olo gabi saksi. Olo gabi sisian na. Olo mabaritahon. Nah gabi dicuri hita mabaritahon ni. Ima. Pasahat totonan ni di bata. Tupor tibion. So na di Matius 20 laho mahamu. Amanat agung. Manang persuruh ni di bata. Ajari hamu, didi hamu. Namar lapatan dui ima nakengani asa unang mago portibion alay. Asa adong hamu baon. Hamu baon di bagasan Yesus gabi tarida. Ima nakengani pemulihan Kristus. Uli dada dipulihkan di bagasan di bata. Jalan marhite panidangin nakengani. Di hamu baon di bagasan Yesus. Ada sebuah pengakuan dari diri kita. Dakola dihatan. Alay. Merperbui jala dohonot tama di baga satu putam dia perbuina taulahon ima gabi saksi di watai ta gabi sisiana laulu kita membun akahay baruon hamu baon ni rohan tong naing mapatar holong ni rohan di bata naing matari datu kita ima bahwa ternyata yang dibutuhkan dari diri kita adalah perubahan jalan hidup manusia dan taboto. Isa mahitana boto mulut tong, kita tidak tahu siapa yang tahu. Siapa yang bisa mengetahuinya? Jawabannya hanya Tuhan. Tak seorang pun yang tahu jalan hidup orang lain. Tu sadong lo taboto nguru di jolme. Alani konang dita pengharapan. Alai konang perubahan berubah. Jalan perubahan nakaningan hidup. Nabuk kita, nabertubat nakaningan do mabuk kita dia mai. Ima mana dasakap di batang. Asa unang mabir kita di Portibion. Ingutuk tado rencana Saulus sebenarnya adalah membunuh. Rencana Saulus adalah negatif. Rencana Saulus sebenarnya adalah untuk imanakan yang memudah dosa, membunuh, menyakiti. Namun di tengah jalan Tuhan bisa mengubah. Namun dalam perjalanan di Damsyik Tuhan mengubah perilaku dan pribadinya. Gabi imanakangani siulahon manang mubah manang bertobat gawe saksi ni di batahan gawe olo imanakangani mangulahon di persuroni alanya ala ima berengota nakangani sakap di bata di tonga-tonga di Portibion dang marimpar di bata ala ni manita saruna naing berengota tapasaha ngurutna dia may mubah mahita hamu baon di bagasa Yesus Kristus membuat tu tadi hanguluan nama notong rodi saliling ililing na amin marta yang mahita mau lihat madiho di Tuhan di bata didingan di basam na palasok kami Tuhan marhiti hatami Tuhan atau to kami marhamu baon di bagasan Yesus Kristus amin.